Pensaba que podía enterrar mi deseo como se entierra un cadáver en la tierra asturiana. Pero esa noche en la boda de mi mejor amigo, una simple canción me delató ante todos. José. Mi amante secreto. Me miró con ojos de pánico mientras la letra flotaba en el aire como una acusación, amor prohibido. ¿Por qué te escondes? Y en ese instante, supe que mi vida, construida sobre mentiras en las calles de Oviedo, se derrumbaba como las minas abandonadas de esta región. Me llamo Iker. Y vivo en Oviedo desde que nací. En una de esas casas antiguas del casco viejo donde el eco de las campanas de la catedral parece juzgar cada paso que das. Tengo 35 años. Un trabajo estable en una agencia de publicidad. Y una familia que me ve como el hijo perfecto, soltero pero responsable. Siempre dispuesto a ayudar en las fiestas familiares con una sonrisa que oculta el vacío. Pero la verdad es que soy gay. Y he pasado la mitad de mi vida fingiendo ser quien no soy. Porque en esta ciudad conservadora, donde la tradición asturiana se mezcla con el progreso turístico, admitir que amo a un hombre sería como arrojar una bomba en la plaza de la Escandalera. José entró en mi vida hace 5 años. En un bar del centro durante una noche de sidra y tapas. Él es mecánico. Casado con una mujer que lo adora. Padre de 2 niños pequeños. Y el prototipo del hombre asturiano, fuerte. Callado. Con manos ásperas de tanto trabajar en motores. Nos conocimos por casualidad. Charlando sobre fútbol. Pero esa chispa inicial se convirtió en algo prohibido. Al principio, eran encuentros clandestinos en moteles a las afueras de Oviedo. Besos robados en parques oscuros bajo la lluvia perpetua de Asturias. José juraba que me amaba. Que su matrimonio era una fachada para complacer a su familia católica. Pero yo sabía que era mentira. Él nunca dejaría a su esposa, yo era su escape. Su secreto sucio. Cada día, la presión crecía como una tormenta en el Cantábrico. En el trabajo, mis colegas bromeaban sobre mi soltería eterna, insinuando que necesitaba una novia para sentar cabeza. En casa, mi madre me presionaba con preguntas sobre cuándo traería a una chica a cenar. Mientras mi padre, un jubilado de la mina, me recordaba que un hombre de verdad forma una familia. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Pero por dentro me desmoronaba. José y yo nos veíamos a escondidas. En su taller después de horas o en mi apartamento cuando su mujer salía de la ciudad. Cada vez que hacíamos el amor, sentía una mezcla de éxtasis y culpa. Como si estuviera robando algo que no me pertenecía. Él susurraba promesas vacías, algún día lo dejaremos todo. Pero al amanecer, se vestía y volvía a su vida normal. Dejándome solo con el olor de su colonia en las sábanas. La sociedad en Oviedo no ayuda. Aunque España es progresista. Con el matrimonio igualitario desde 2005. En esta ciudad del norte, las miradas conservadoras persisten. He visto a amigos gays ser marginados en sus trabajos. Familias que los rechazan como si fueran leprosos. Yo elegí el silencio para sobrevivir. Pero ese silencio me estaba matando. Noches enteras despierto. Mirando el techo. Preguntándome si valía la pena vivir una media vida. José era mi único consuelo. Pero también mi verdugo. Cada rechazo sutil. Cada llamada cancelada porque los niños necesitan algo. Era una puñalada. Me convencía de que era amor. Pero en el fondo sabía que era dependencia. Un vicio que me consumía. Poco a poco, el resentimiento se acumulaba.
Veía a parejas heterosexuales paseando de la mano por la calle Alfonso II. Y sentía envidia corrosiva. ¿Por qué ellos sí y yo no? En las reuniones familiares. Fingía interés en las historias de mis primos casados. Mientras mi mente volaba a José. Una vez. En una cena de Navidad. Mi tía me dijo, Iker. Ya es hora de que encuentres a alguien. No seas como esos maricones que andan por ahí sin rumbo. Reí forzado. Pero por dentro ardía. José. En cambio, vivía su doble vida con aparente facilidad. Su mujer, Ana, era amiga mía de la infancia, nos criamos en el mismo barrio. Cada vez que la veía, la culpa me carcomía como un ácido. ¿Cómo podía traicionarla así? Pero el deseo era más fuerte. El punto de quiebre se acercaba sin que lo supiera. Mi mejor amigo, Miguel, se casaba. Y la boda sería en la Catedral de Oviedo, seguida de una fiesta en un hotel lujoso. José estaba invitado. Por supuesto. Con su familia. Yo sería el padrino. Obligado a sonreír todo el día mientras mi amante estaba al lado de su esposa. La noche antes. Discutimos por teléfono. No puedo más con esto. Le dije. La voz temblando. Él respondió, paciencia. Iker. Pronto cambiará. Pero yo ya no creía. El peso de la mentira me aplastaba. Y en esa boda, todo explotaría. La boda de Miguel fue un espectáculo asturiano puro, gaita sonando en la plaza. Sidra escanciada en cada esquina. Y risas que ocultaban las tensiones subterráneas de vidas como la mía. Llegué temprano. Trajeado y con una sonrisa falsa. Saludando a parientes que no veía desde hacía años. José apareció con Ana y los niños. Impecable en su traje. Pero sus ojos me buscaron inmediatamente. Cargados de esa mezcla de deseo y miedo que nos unía. Nos dimos un abrazo rápido. Como amigos. Pero sentí su mano apretar mi espalda un segundo de más. Un mensaje codificado que solo nosotros entendíamos. Durante la ceremonia. Me paré al lado de Miguel. Viendo cómo juraba amor eterno a su novia. Las palabras del sacerdote sobre el matrimonio como unión sagrada me golpearon como martillazos. Pensé en José. Sentado unas filas atrás. Y en cómo nuestro amor era todo lo contrario, profano. Escondido. Destructivo. Salí de la iglesia con el pecho oprimido. El aire fresco de Oviedo no bastaba para aliviar la asfixia. En la fiesta. El alcohol fluyó. Y la banda tocaba canciones populares. Bailé con primas y tías. Fingiendo diversión. Pero mi mirada volvía a José. Que charlaba con Ana como el marido perfecto. La tensión crecía con cada copa. José me envió un mensaje, te veo en el baño en 5 minutos. Fui. Como siempre. Obediente a ese impulso destructivo. En el cubículo. Nos besamos con urgencia. Sus manos en mi cintura. Mi corazón latiendo como un tambor de guerra. Te amo. Murmuró. Pero sus palabras sonaban huecas. Salimos por separado. Yo con el labio temblando. Él ajustándose la corbata. Volví a la mesa. Donde mis amigos bromeaban sobre mi soltería. Iker. ¿Cuándo nos presentas a tu novia secreta? Dijo uno. Reí.
Pero por dentro me rompía. Entonces llegó el momento de los discursos. Como padrino. Hablé de la amistad. Del amor verdadero. Palabras que me quemaban la lengua porque mi propia vida era una farsa. José aplaudió. Su mirada fija en mí. Y sentí una rabia sorda. ¿Cómo podía aplaudir cuando me condenaba al silencio? La banda empezó a tocar una canción vieja. Amor prohibido, de Selena. Pero en versión española adaptada. La letra flotaba, nuestro amor es un secreto. ¿Por qué lo escondes? Miré a José involuntariamente. Y él a mí. Ana notó algo. Su expresión cambió. Un amigo ebrio gritó, «Esta es para los amantes secretos». Y señaló juguetón hacia nosotros. La risa general se convirtió en mi pesadilla. El pánico se apoderó de mí. José palideció. Ana frunció el ceño. Salí corriendo al balcón. El aire frío de la noche asturiana azotándome la cara. José me siguió minutos después. Iker. ¿Qué coño ha pasado? Susurró furioso. Nada. Solo una canción. Respondí. Pero mi voz se quebró. Discutimos en voz baja, él me acusaba de ser imprudente. Yo de ser cobarde. No puedo dejar a mi familia por ti. Admitió finalmente. Esas palabras fueron como un puñetazo. Volví a la fiesta. Aturdido. Y el resto de la noche fue un borrón de sonrisas falsas y copas vacías. Al día siguiente. La resaca no era solo física. Ana llamó a José temprano. Y él me escribió, tenemos problemas. Ella había notado nuestra mirada. ¿Y en casa? Lo confrontó. José negó todo. Por supuesto. Pero la semilla de la duda estaba plantada. Yo me quedé en mi apartamento. Mirando las fotos de nosotros en mi teléfono. Borrándolas una a una. El silencio de Oviedo me envolvía. Las calles empedradas pareciendo prisiones. Empecé a cuestionar todo, ¿valía la pena seguir así? La Vica CHAM se convertía en algo más grande. Un volcán a punto de erupción. Días después. José me citó en su taller. Llegué bajo la lluvia. El agua chorreando por mi cara como lágrimas. Tenemos que parar. Dijo. Sin mirarme. Ana sospecha. Y no puedo perder a mis hijos. Sentí un vacío infinito. ¿Y yo? Soy prescindible. Grité. Él bajó la cabeza. Murmurando excusas sobre sociedad. Familia. Tradición. Salí furioso. Caminando por Oviedo sin rumbo. El peso de años de represión aplastándome. Esa noche. Solo en mi cama. Lloré por primera vez en años. Un llanto ahogado que liberaba el dolor acumulado. La ciudad seguía su ritmo, turistas en la catedral. Sidrerías llenas de risas. Pero yo me hundía. Empecé a evitar a mis amigos. A rechazar invitaciones familiares. Mi madre notó algo. Me preguntó si estaba enfermo. Solo cansado. Mentí. Por dentro. El resentimiento hacia José crecía. Él había elegido su vida cómoda. Dejándome en el abismo. Pensé en revelarlo todo. En gritar mi verdad en la plaza. Pero el miedo me paralizaba. La de NN continuaba.
Un lento veneno que me envenenaba el alma. Los días siguientes a la boda se convirtieron en un infierno silencioso. Oviedo. Con su niebla matutina y sus lluvias intermitentes. Parecía reflejar mi estado anímico, gris. Opresivo. Sin escapatoria. José me evitaba. Sus mensajes eran escasos y fríos: necesito tiempo. Yo, en cambio, me consumía en el trabajo, diseñando campañas publicitarias que vendían vidas perfectas mientras la mía se desmoronaba. Cada noche, al volver a mi apartamento en la calle Uría, me enfrentaba al vacío, sábanas frías. Recuerdos que dolían como heridas abiertas. La familia de José era el muro infranqueable. Su padre, un asturiano tradicional de las cuencas mineras, lo había educado en valores rígidos: hombre, mujer, hijos, iglesia. José me había contado historias de su infancia. De cómo su tío gay fue expulsado del pueblo por pecador. Eso lo aterrorizaba. Ana, su esposa, era el ancla, dulce, devota, ignorante de nuestra traición. Yo la conocía desde niños, habíamos jugado en las plazas de Oviedo. Cada vez que pensaba en ella, la culpa me asfixiaba. ¿Cómo había llegado a esto? Un amor que destruía vidas. En el trabajo, la presión social se intensificaba. Mi jefe, un tipo conservador, bromeaba sobre los modernos de Madrid con sus modas gays. Y yo asentía, tragándome la bilis. Un compañero openly gay fue ascendido, pero lo marginaban en las reuniones. Vi mi futuro, solo, fingiendo, envejeciendo en silencio. José me llamó una tarde: no puedo verte más. Su voz temblaba, pero era firme. ¿Elige? Le supliqué. Ya elegí, respondió. Colgué. El teléfono cayendo al suelo como mi esperanza. El aislamiento creció. Evitaba las sidrerías donde nos encontrábamos. Los parques donde nos besábamos. Caminaba por el Naranco, la montaña que domina Oviedo, buscando claridad en la vista panorámica. Pero solo encontraba más dudas. ¿Era yo el villano por amar? ¿O José por cobarde? La sociedad asturiana, con su mezcla de progreso y tradición, me confundía. En las noticias hablaban de orgullo gay en Bilbao. Pero en Oviedo, las manifestaciones eran pequeñas, tímidas. Me sentía atrapado en un limbo. Una noche, borracho en un bar del casco antiguo, confesé parte de mi secreto a un desconocido. Amo a alguien que no puedo tener. Dije. Él rió: todos tenemos secretos. Pero el mío era una bomba. Al día siguiente, arrepentido, borré su número. José me escribió: Ana me interroga. Díselo a nadie. La paranoia lo consumía. Yo, en cambio, empezaba a resentir su debilidad. ¿Por qué yo sufría solo? La de Nenen llegó a su pico en una cena familiar. Mi madre preparó fabada asturiana. Y la mesa estaba llena de parientes. Hablaban de bodas, nietos. Iker. ¿Y tú? Preguntó mi tía. ¿Pronto? Mentí. Pero exploté internamente. Salí al balcón.
fumando un cigarro bajo la lluvia. Imaginando una vida libre. José llamó esa noche, te extraño. Entonces ven. Respondí. Dudó. Y colgué. Semanas pasaron en esa agonía. José reapareció en mi puerta una madrugada. Empapado. No puedo vivir sin ti. Dijo. Nos acostamos. Pero fue amargo. Lleno de reproches. Al amanecer. ¿Se fue? Prometiendo cambios que no llegarían. Yo quedé roto. El ciclo vicioso continuando. La Vica CHA me empujaba al borde. Cada día más cerca del abismo. El turning point llegó inesperado. Como un rayo en el cielo asturiano. Era un domingo por la tarde. Y yo caminaba por la Plaza de la Constitución. Distraído por el bullicio de turistas. Mi teléfono vibró, un mensaje de Ana. Necesito hablar contigo. Es sobre José. El corazón se me detuvo. Nos encontramos en una cafetería cerca de la universidad. Un lugar neutral con aroma a café y libros viejos. Ana estaba pálida. Los ojos hinchados de llorar. Se lo de ustedes. Dijo sin preámbulos. Encontré mensajes en su teléfono. El mundo se tambaleó. Negué al principio. Pero su mirada me desarmó. Contó cómo había dudado desde la boda. Cómo revisó su móvil y encontró nuestras conversaciones, promesas. Fotos íntimas. Planes clandestinos. ¿Cómo pudiste? ¿Y qué? Éramos amigos. Sollozó. Sentí un dolor punzante. No solo por mí. Sino por ella. José la había traicionado. Y yo era cómplice. Lo siento. Murmuré. Pero las palabras eran inútiles. Ana se levantó. Furiosa, díselo a él que se acabó. Salió dejando un silencio ensordecedor. Llamé a José inmediatamente. Ana lo sabe. Dije. Su respuesta fue pánico puro, no. ¿Qué le dijiste? ¿La verdad? Mentí. Aunque no había dicho nada nuevo. Llegó a mi apartamento esa noche. Descompuesto. Mi vida se acaba. Gimió. Discutimos horas, él culpándome por ser imprudente. Yo acusándolo de cobardía. Elige ahora. Exigí. No puedo. Respondió. Y en ese momento, algo se rompió en mí. Lo eché. Cerrando la puerta con un portazo que resonó en el edificio. Esa noche. Solo. Me derrumbé. Lloré hasta el amanecer. Un llanto catártico que liberaba años de represión. Me miré al espejo, ojos rojos. Cara demacrada. ¿Quién era yo? Un hombre roto por un amor tóxico. El dolor era físico. Como si me hubieran arrancado el corazón. No comí. No dormí. Oviedo parecía una cárcel, cada calle recordaba a José. Pensé en suicidarme. En saltar del naranco. Pero el instinto de supervivencia me detuvo. En cambio, me hundí en la apatía, días en cama. Ignorando llamadas de trabajo. Familia. José intentó contactarme. Pero bloqueé su número. Ana inició el divorcio. Y el escándalo se extendió por nuestro círculo.
Amigos comunes me miraban raro. Susurros en las sidrerías. Mi madre llamó preocupada. ¿Qué pasa? ¿Hijo? No respondí. El vacío me consumía. Un telite emocional que me dejaba inerte. Soñaba con José. Pesadillas de rechazo. La ciudad, con su belleza gótica, se volvía opresiva. Caminaba sin rumbo, perdido en mis pensamientos, cuestionando cada decisión. El punto más bajo fue una noche en un bar gay de las afueras. Bebí hasta olvidar. Coqueteé con extraños. Pero nada llenaba el hueco. Volví a casa tambaleante, vomitando en la calle. Al día siguiente, mirándome en el espejo, supe que había tocado fondo. El secreto revelado no liberaba, destruía. Pero en ese dolor, una chispa de resolución nacía, tenía que cambiar. El clímax estalló en una confrontación inevitable. José apareció en mi trabajo una semana después. Desaliñado. Ojos hundidos. Tenemos que hablar. Suplicó en la recepción. Lo llevé a un café cercano. El ruido de Oviedo amortiguando nuestra tensión. Ana me deja. Los niños preguntan por qué papá llora. Dijo. Voz quebrada. Es tu culpa. Respondí frío. No. Es nuestra. Pero te amo. ¿Y qué? Dejémoslo todo y empecemos de nuevo. Sus palabras fueron el detonante. Por primera vez. Hablé lo que nunca dije, no. José. Tú no me amas, me usas. Has vivido en mentiras. Arrastrándome al infierno. Yo sacrificaba todo, amigos. Familia. Dignidad. Tú volvías a tu cama cálida. ¿Basta? Él palideció, intentando tocar mi mano. La retiré. No más. Me voy de Oviedo. Lejos de ti. De esta ciudad que nos asfixia. Lágrimas rodaron por su cara. Pero las mías se habían secado. Por favor. Suplicó. No. Elige tu familia. Como siempre quisiste. Yo elijo mi libertad. Salí del café con el pecho ligero por primera vez. No fue un grito dramático. Solo verdad cruda. Liberadora. José se quedó sentado. ¿Roto? Esa noche. Empaqué mis cosas, ropa. Libros. Recuerdos que quemé en la chimenea. Llamé a mi madre, soy gay. Mamá. Y estoy harto de esconderlo. Silencio. Luego, ven a casa. Fui. Y en la cocina familiar. Conté todo. Lágrimas. Abrazos. Preguntas. Mi padre gruñó, eres mi hijo. No fue perfecto. Pero fue real. El alto trao no necesitaba drama hollywoodense, bastó con mi voz. Firme. Cortando cadenas. José perdió, divorcio. Custodia compartida. Amigos que lo juzgaban. Yo gané paz. No victoria. Tras el clímax. La vida en Oviedo cambió. José se mudó a Gijón. Trabajando en un taller nuevo. Visitando a sus hijos los fines de semana. Ana.
Fuerte como las asturianas. Reconstruyó su vida. Trabajando en una escuela. Nos encontramos una vez en la calle, intercambiamos un lo siento mutuo. Y seguimos caminos separados. Él pagó el precio, soledad. Remordimiento que lo carcomía en noches frías. Yo. En cambio. Empecé a sanar. Dejé mi trabajo. Me mudé a un apartamento más pequeño cerca del Parque San Francisco. Salí del armario públicamente, amigos sorprendidos. Algunos se alejaron. Otros me apoyaron. Mi familia. Aunque torpe. Aprendió. Mi madre cocinaba para mí. Preguntando sobre posibles novios. Encontré un grupo de apoyo LGBT en Oviedo. Donde compartí mi historia. Liberándome del peso. No fue un final feliz de cuento, fue real. Con cicatrices. Encontré un nuevo amor. Un hombre abierto llamado Pablo. Con quien paseo de la mano por la plaza sin miedo. José me escribió una vez, te extraño. Pero entiendo. No respondí, el pasado era cenizas. Hoy. Caminando por Oviedo bajo el sol. Miro la catedral y pienso, la libertad cuesta. Pero vale cada lágrima. ¿Y si hubiera seguido en silencio? Esa pregunta me persigue. Pero la respuesta es clara, no. La vida es demasiado corta para mentiras.